ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Sikat sa buong madla, sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas, Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Munta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpapakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. An oras na yan atod sa indo kan Zion Castle Hotel, located at Masoso Compound, San Isidro, Iriga City. Owned and managed by Councilor Daday Robles Moralio Asanza. Ana oras man ini hatod man sa indo ka na Nakins Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdipo sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit pa siya.
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica. Matugang Diyos marhay na aga po sa inyong kabos. Pet sa 8 nakita kan bulan na Agosto aldaw po kita ng Sabado. May banya to sa lado technical si James Oko, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Malipot, mauran-uran, nagtuturo tagitian panahon, ngunyan po ang pagkaldaw. Garo epekto ini kan duro sa bagat, saka ni bagyong Maymay. Garo man siya na si Maymay Pakamara. Ang dating bukal kan, kaapat na distrito kan Camarines Ward. Sa partido area kan panahon kundi sabi ba kan iba ini man nga si sabi kini engineer Kanyeso kan DPWH Sport Engineering District kan Camarines Sur ini man nga si Maymay
maguluhon man daw ngayon ibong-ibong. Ito ngayon sa lado kan Pentebella, ngunyan niya sa lado kan Villa Perte. Maray sa nangyayang sige niya kainang kunyan, pakaraot. Nangyaning ibang ginibo magparapakaraot sa mga politiko. At ang ngayang politiko man siya ay pangyayari pag-arog na kayan. Kumbaga doble kara pala. Pero si Marcelito Pomoy, maray kung arog ti Marcelito Pomoy, doble karaan pagkanta. Ang lalawgon, nagiging babae, nagiging lalaki. Lalaking lalaki. Minsan magulo po ang buhay politika dito po sa nasyon Pilipinas. Kundi, yun man yan ang normal na pagkabuhay kan mga Pilipino. Mayong kakanon basta ka sigan mga turutapsok sa politika. Gutom ang pamilya sa barangay. Basta nga kumagin kagawad, sigan gawad ko. Pag naging kapitan niya ako, sigan kopit ko. Ayo na bagang ibang mga ginibo, sabi digdi sa Erga, inidup-idup, ito no honorarium, ito mga ipagsusulit ito. Ngayon yan, kung dagos ang barangay election sa November 2, ihayahay ang buhay kan mga barangay officials na naman! Ay ano nang buhay tapo ini. Kung di kadakol ba kan day uyon na day pagdagusan barangay election o barangay as in SK election digdi po sa tuyang nasyon da overstaying nan mga barangay officials niya to. Sabi baga ni Senador Chis Escudero i-postpone data gigibuho ng 5 years an termino kana barangay as in SK election SK members. Mga barangay official saka ang mga SK magiging 5 years na. Ngayon kita dyan question, pero dapat idagos mo ng eleksyon ta na extend na baga ang mga barangay officials ano ta pigpa para uro oktaba yan. Field Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karandang Philip Marinaga sa imo asin sa gabos nagantabay in connection kang pigtutukar mo tabi Karandang Philip na pagsuspindi sa barangay Sangguniang Kabataan eleksyon may naging kapayagan ang Commission on Election postponement kang eleksyon na nga ni sigun sa naging kapayagan tabi Karandang Philip personal na naging reaksyon ni Attorney Michael Julia Jr. ang Comelec in charge kang Comelec Naga mapadapit sa pinaguhurot na naman na propesto ni Senator Chis Escudero na ilipat sa maabot na Nobyembre 2028 ang eleksyon sa barangay imbis ipagpadagos iningon niya na Nobyembre 2 ngunya na taon magigirumduman na naisabatas na ang pag-antala o pag-oktaba sa 2025 barangay Sangguniang Kabataan eleksyon na nakatalaan ko ta ito nakatalaan ko ta inigibon ka nakaging taon kang bulan na Disyembre 2025. Huli naman sa kamawutan kang mga legislador, nagibuhon na 4 na taon ng termino kang mga opisyal sa kang barangay. Alagad si Escudero tabi Karondang Philip, mawut gibuhon kay ning 5 taon ang kada termino kang mga nailihir na opisyal sa barangay, tangani matawan man sindaning sapat na panahon para sa indang mga inisyatibo. Alagad, sigun tabi Karondang Philip para kay Julia, mas maray idagos ng unyan ang barangay Sangguniang Kabataan eleksyon ngunya na taon tanganing daina magdakula pa ang budget nagagasusun kang gobyerno para sa eleksyon sa barangay. Urog na may kasabay ining plebisito sa parte man kang syudad ning Naga. Imbis na nasa labisa na daha sa 50 milyon ang magagasus kang gobyerno, magiging 22 milyon na lang para sa barangay election kasabay ang plebisito sa syudad ning Naga. Tinawan doon patabi Karondang Philip ni Molia na sa susunod na taon paghahandaan na kang Comelec
Comelec ang mangyayaring national and local election sa taon 2028. Kaya kung masususpindi daw niyan ang 2026 Barangay Sangguniang Kabataan eleksyon, dakula ang gagastuson para sa nasabi ng eleksyon, huli tadma dakula man ang pangangaipuan para digdi. Iyan ang opinion tabi karon dang Philip ni Julia, ang Comelec in charge kang syudad ni Naga. Matang dai pa man ay sa babatas ang propresto ni Escudero, padagos man ang Comelec Naga sa paghahanda, pagprepara para sa November 2, 2026 election na may kasabay na plebisito. Katakot naman yan kang highly organized proclamation kang Malacanang sa syudad ni Naga. Marondang Raquel, maray nga niyan, paldo na naman ang Comelec pag nagdakol ang budget, maoktabaan na barangay asin SK election. Pero kung uuduron mo kaya baga talaga karon dang Philip, suko na i-postpone inita November. Anong bulan nang unyan? August, September, October, 3 months na lang ang bubunuon kang sa tuyang mga legislador na naman. Kaya kadakon na lugod kang nauun siya misa sa tuyang unyan na mga kababayan niya to, na ipospod na ka nakalis na taon, ipopospod na naman ngunyan. Ang kamawutan nga ni kang iba niya to o kay babayan niya to, gusto ng pagbabago sa barangay, may mga barangay day taman ginagabos. Pero ang iba garo ginigibo na lang na cow's milk ang barangay, mga naglalabot ng tukawan, hinahalap na lang ang honorarium. Maray nga ni kan karon dang Raquel, dahil na mag-eleksyon sa barangay, basta lion ang honorarium. Garo da mangyayari ta kadakol gayon kang makukunyan, kadakol kang matarasang kiray. Ang abinon man tayo sa daytabi karon dang Philip, ang iba niya tong kababayan, kaya nagdadalagan, gusto maging barangay official, huli ang habol ang honorarium. So, yan makamundo, pero yan talaga ang tunay na nangyayari tabi karon dang Philip. Pasil baga, halion ang honorarium, mayong eleksyon. Kam panahon baga, mayo man honorarium ang mga barangay official, ngunya na sa naman yan. Iyo, kang panahon mayo, kaya makunyan mo, mayong mga korapto nasa barangay, magayon ang sistema kang barangay, magayon mahiling mo, malinig, pero lugod ngunyan, naigwa na lugod honorarium, ang sabi kasi sa ito mga kababayan, nagparahugak na lugod sa mga barangay official, ang ina-after na lang, masinggaya daang dalawgon, pag madali nang magresibi ng honorarium. So, yan ang mga reaksyon. Mapadapit na naman sa inuhurot ni Senator Chis Escudero na iuktaba na naman ang barangay and Sangguniang Kabataan election. Pero kadakol kita mga kababayan na sana dahil ini mapuspon, tamawot naman kan sa tuyang mga kababayan ni magbago sa kada barangay. Sabi nga ni Kayan, ahalaton kung talagang mapupuspon o dai, pero sa nakuha niya itong reaksyon, gusto ninda idagos na ang barangay eleksyon ngunya na taon. So yan tabi karon ng Philip ang sa tuyang mga dugang na impormasyon gikan sa location para sa RPN DCKI Radio Ronda, Raka Cáceres reporting. Field Report! Pag-abot po kaya digdi sa barangay asin SK election, kumbaga, ini man ka si Senador Chis Escudero, asin ang iba pang mga congressman, gusto maoktaba. Pero man, delaying tactics kan election sa barangay. Pero nakakaagid po kan impeachment trial laban ki Vice President Sara Duterte. Ang ginigibo ninda, ma-divert ang impeachment trial, kumbaga mawara sa focus duman sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte ang Senado asin Kongreso. Kaya iyon naman ang tinawanin danin attention, priority na maibo na ang ginigibo ninda, may oktaba, may sinusulong sindang bill na oktaba ang barangay sin SK election sa maabot na Nobyembre 2 ngunya na taon. Ay ano na yan, for with permi. Kaya ang gustong sabihin kay ni Senador Chis Escudero, paunrahan na muna, dahil na muna mag-eleksyon sa barangay.
palawigo na muna ang termino kan mga barangay officials. Parehas niya. Gusto bang gad kayo ni magparalawig ang termino niya bilang senador? Hindi marasin data 6 na taon. Ining mga barangay officials 3 taon. Tapos kung 3 taon managinibo, parehas ninda. Para papugi sana dyan sa Senado, magtaram-taram, narog ki Senador Robin Padilla, dawa mayo sa hulog, sige antaram, maka pagtaram-taram sana, may maitaram sana dyan sa Senado. Narog po baga kaya ang nangyayari dyan sa Senado, sin Kongreso ngunya ng mga panahon. Kaya apektado ang nasyon Pilipinas, imbis naggibuhon na nila sa mga dapat nindang gibuhon, trabaho kan mga legislador na magpanday nin mga bill, maggibunin lay para sa kapakaanan kan mga Pilipino na mapakarhayan pagbuhay kan mga nagtitios, nangangaipong mga Pilipino, bako yan ang pinapriority ninda. Simple baga ay kung tultulan mga otak ka ini, iisipon kayo nini. So pagserbisyo sa mga namamanwaan ng mga Pilipino na iyon sinumpa ninda, maserbisyo, matrabaho para sa kapakaanan kan mga Pilipino, bakong para sa kapakaanan kan nagkapirang politiko sana, sa kapakaanan ni kan pamilya Duterte. Yan po ang naririsata na maginigibong niya ng mga panahon kan iba po mga legislador niya to sa nasyon Pilipinas. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya kung gusto nin pagbabago kan ng mga Pilipino sa maabot pong 2020 election, mag-isip-isip ng mga Pilipino. Kung isay ang gustong ibugtak na presidente, mga senador, congressman, governor, board member, national and local election po ini, mayor, vice mayor o kagawad. Ang pinaka-importante po digdi, makapili kita nin tul-tul na servidor kan sa tuyang nasyon, kan sa tuyang banwaan, kan sa tuyang syudad, kan sa tuyang probinsya, asin kan interong Pilipinas. Kaya man kita naghahangad na sobrang dudunong kan mga politiko, ang hinahangad ta sana dawa bakong madunungon ang sarong politiko basta nagtatrabaho, iniisip ang kapakaanan kan mga nangangaipong Pilipino, kan mga nasa laylayan na sabi. Yan po ang minamauot ta sana digdi sa nasyon Pilipinas kung gusto tang mag-asenso, mag-uswag ang pagbuhay kan mga Pilipino. Kaya on sendang mga kamot ang labi kana kapag kumbaga pag-asenso ka nasyon Pilipinas. Naon sa mga leader niya to, kita nagsusunod sa naman kung ano ang gusto nindang ipautob, ano ang gustong gibuhon ninda, mayo mong kitang maginibo. Ito may mga lay na binabalga ninda, kumbaga aram ng ginibuan pinandayan ling yan na magkaiguan ng eleksyon, yaon sa konstitusyon malinaw na may talaan na pagtutulong taon kan sarong barangay official sa SINESCI dapat mag-eleksyon na, ribaya na ang mga dating barangay SINESCI officials. Ano ta dai nangyayari? Gibo po yan kan mga yaon sa taas, kan ibang mga senador, kan ibang mga congressman para maging gwapo sinda sa mga tao. Papugi po wens bagayan. Kung mayong eleksyon di daing gastos na gayo ang mga politiko. Dahil sinda mabutas ta ang barangay po ning mga barangay officials SINESCI nag-aasa man sana po ini sa LGU, sa mga mayor, sa governor, congressman. Yan po ang katotohanan dyan, lalong-lalo na ning saradit na barangay. Kaya nga ni gusto ba kay itong gibuhon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, federal form of government, ta isuhay daan Mindanao, sa Luzon, sa Kabisaya, amak mong kaisipan yan. Dahil man nangyari, ta kadakol kanday pabor. Ang logi kaya duman, kung naging federal form of government, ang Nasyon Pilipinas,
may advantage po andara kulang lugar arugan syudad kan Naga, arugan Mindanao, Davao City. Sinda po ang napapaboran digdi. Paano man susaradit na mga syudad o banwaan o probinsya. O arog kan rehiyon kan Bicol na tios. Sa Kudngunyan, saro ini sa pinakatios na rehiyon digdi po sa Nasyon Pilipinas. Ay, mayo kitang magiginibo dyan. Tas hindi nagbuburuot. Kung isuhay na Mindanao sa Luzon sa Kabisaya, mas pabor nga ni. Karakanya-kanya na, kumbaga. Kung iyanan gusto ninda, kan pamilya Duterte, di duman sa nasinda sa Davao, dahil makiaram sa Luzon sa Kabisaya, pinagrahay na lugod kan buhay, kan yaon sa Luzon sa Kabisaya, dahil magparapakiaraman, kaya ining mga lokotoy na ining, lokotay. Kasimple baga. Kung gustong magsuhay kan pamilya Duterte, isuhayan Davao, isuhayan Mindanao, sa Luzon sa Kabisaya, di magsuhay sinda. Na sinda magpara pakiaram, digdi sa Luzon sa Bisaya, tanganing matuninong na Nasyon Pilipinas. Ang korupsyon ninda, kung makurakot sinda, di dumansa na sa Mindanao. Kung di dahil man pwedeng mangyari, ang kagustuhan kan pamilya Duterte na isuhay ang Mindanao. Ta party po yan kan Pilipinas. Kumbaga, dakulang magibo muna nin lay tanganing isuhay. Magin autonomous an Mindanao. Iko ano bagang mga kunyan? Lugar sa Mindanao na Autonomous Region for Muslim Mindanao, ERMM. Tapos, igwapang Bangsamoro Republic. Kaya, ang Mindanao daw, pinaano po yan, dahil yan magkakasararo. Yan po ang katotohanan dyan. Manlain-lain ang mga kaisipan dyan, kan mga taga Mindanao. O, ang mga badyaw nga ni, digdi nagpaparabaray basay sa Luzon, mga tios na mga Muslim, dahil bagayan, kuntultul ang pamilya Duterte, tiripunon niya ni Vice President Sara Duterte, napulong, dumansa na yan sa parting Mindanao, tayo hindi magpara baray basay digdi sa Luzon sa Kabisaya, tanganing matuninong ang mga tao digdi, pag may mga badyaw, abang gugulo, tawan mo nindikit, sige, ngurob-ngurob, mo maintindihan kung ano ang gusto. Digdi nga ni Sir Rigay, guwan naman bagang mga badyaw, ka mga hobin pabati, mga durodaragitay, ka mga delikado po kay ni, ang paguna kan iba, an Muslim, an iba, mga tultul ay inda. An aram kong mga Muslim na tultul, mga Kristiyano an iba. Ani po mga nagtitinda dyan sa merkado publiko kan iriga, ani ba digdi, mga tultul. Kumbaga bakong sala-sala si Malaykom. Ini nga rin nagkakaburuhay, kasimplikan mga buhay dyan. Dawa, urual daw, pigahagadan in mahal na plasada, naglangkaw na daan plasada naman sa merkado publiko kaniriga, kulang man ang benta, sabi kan mga paratinda, ay napangyayari. Kaya nakakasurvive nga ng mga Muslim. Nawa medyo ang mga gibo, puro piratang mga ano ni, itong mga bala. Bala ni DVD. Ay inda. Tapos maggibo nin mga, kunyan, substandard na, kunyan, charger. Tagal to, pare. Ilang buwan, ilang araw. Oo, ang tagal. Minsan nga, isang linggo lang, medyo umiinit na yung wire. Parang nasusunog na. Yan ang gawa ng mga Muslim. Disposable. Naarog manindaan China, kundi medyo krokalidad pa man ang gibukan mga Chinese kisa kumpara sa gibukan mga Muslim. Ari ko anto, made in USA. Matagal to, masira. US to. Charger. Maganda to, pare. Wala, sarong simana sana.
Kupsit na. Dahil na naggagana sa charger. Ay inda kaya. Itong pari, battery, matagal to. Ay inda. Dahil daw kita magpara-istoryahan kan mga gibong Muslim. Kundi mayo kita dyan pakiaram. Ta negosyo yan. Sa inda man na diskarte yan. Pero ang pagparakurakot, kan pundo kan na gobyerno, tapos ang pagpara illegal na gibo, kan pamilya Duterte, digdi po sa satuyang nasyon, na dawa pinano, abang sakit mapatunayan, na may mga ebidensya na nga ni, dahil man, kumbaga, ang korte, nababayadan ang mga abogado para sa baliktaron ang sitwasyon, ang kaso. Maski sala, pinapatama. Kaya aron po kaya ang nangyayari sa satuya. Isa yan sakripisyado. So mga Pilipinong nagbubuwis. So kwarta pigpaparakurakot sana kan pamilyang ini an iba. In fairness, kan panahon po ni dating Presidente Rodrigo Duterte, ay guwaman mga naginibong karahayan ang 10 years validity. Kan driver's license. Tapos itong passport. Dangan, igwa pa po mga pinag-ibuman na karahayan itong war on drugs na bawas-bawasan. So mga adik-adik, mga puser. Hindi na uubos man katutukhang sa mga Pilipino. Pero sa mga Chinese, librido. Iyo po yan ang karahayan man na naginibo ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Alam, pag-abot sa korupsyon, sabi nga ni kaniba, pinagkukumparar ang pamilya Duterte sa pamilya Marcos. Pero nga malala, ang pamilya Duterte, sa laog sa nangyayanin na taon, grabe ngayon, korupsyon na nagtukaw siya bilang presidente. Kung ikukumpara nga duman sa pagtukaw kan dipuntong presidente Ferdinand Edralin Marcos kan panahon na sa laog nin 20 anyos. Kundi ang siste nga duman na nakaraot man kayto so mga nakapalibot. Kumbaga, iyo po ang mga nakinabang duman sa pagtukaw ni 20 anyos ni dipuntong Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Digdi man kaya dating Presidente Rodrigo Duterte, pero sinulo ang kwarta kan gobyerno na pigkurakot. Kaya sagkod ngunyan, makwartahon pa sinda ang pamilya Duterte. Binabayadan ng mga abogadong, mga pulungo man, ano ba? Pagyaw na dyan sa Defense Council, ang mga abogada kan pamilya Duterte, iba man bagaan mga pigtataram. Pero pirming kunyan, maski delaying tactics nga ni, maski nga ni sala na, pigpaparapatatama pa. Kay bahan pa sa mga senador na iba mga pulungo man. Arog kay ni Senador Robin Padilla, anduang magtugang na Cayetano. Maray, si iba ta nagkakurulong na, tuninong na. Tuninong na sa kulungan. Pero, ang mga ngimot, sige pagiraray, ang tabil-tabil. Arog kay Senador Rodante Marcoleta, mariray ko si Jingoy Estrada ta, nananahimik. Senador Bong Revilla, nakapagpiansa na nin 1 million sana, so kasong plunder. Tapos itong mga nagbaraligtad na Marines kuno. So apat, sabi ni Ombudsman Boyeng Remulla, ay hindi namin yan gawa-gawa. Wala kami yan magawa. Anong ang isip nila? Sabi man kanina, drama lang yan, magimik yan ni Ombudsman Boyeng Remulla. Pare-parehas naman kayo, mga malita boys. Ay na pangyayari. Antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom.
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rig di sa tuyang programa. Iguana kitang 38 minutos makalampas an alas 7 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Iriga. Maluyan Barakalan, Mahalan Plazada. Sige, sana kita. Importante, may aldaw man na kumbaga mabentaan mga paninda niya to. Field Report! Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok.
Salamat tabi karon Dan Philip sa satuya pangdugang na Bareta sa lad lokal na nga pudan ngunyan ang grupo kang Condor Pistol Vehicle sa satuyang gobyerno na mag-implementar ning masalawig na lakdang tanganing masimbagan ang padagos na paglangkaba kang presyo kang petrolyo imbis na magsarig sana o magdepende sa presenteng fuel discount subsidy. Sigun kaya tabi karon Dan Philip sa naging kapayagan ni Ramon Riscovilla ang tagapagtaram kang Condor Pistol Vehicle, tinawan doon kanina po pa ka nakaging bulan kang Hulyo, naglangkaw ning labi sa 26 pesos ang presyo kang diesel, kung kaya nalulugi ang kada driver ning halos 1,000 kada aldaw sa saindang income. Ipigtugang pa ni Riscovilla na ang mga driver da ikayo nakakamate kang dagdag na 2 pesos na subsidiya sa gasolina hulita initulos ang minaduman sa ibang gastos araw kang krudo asin operasyon sa tlado kang transportasyon. Sigun patabi karon ng Philip kay Riscovilla, kulang ang nasabi ng ayuda, hulit na nagsiservisa na ining temporaryong takop sa masararong na problema sa sektor kang transportasyon igdi sa Pilipinas. Mientras tanto nagpahayag man ng pagkadisganar ang grupo sa subuot maluyang pagdistribuer kang ipinanugang 5,000 pesos na fuel subsidy para sa driver igdi sa enterong Kabikulan, partikularmente na sa probinsya ning Albay. Sigon pa kay Riscovilla, igwani mga problemang kinakahampang ang sistema kang LTFRB as in DSWD kung sa garumas tinawan ning prioridad ang mga darakulang kooperatiba mantang igwaman ning mga kwalipikadong driver na daipa man giraray nakakaresibi ning ayuda hasa sangunyan. Tinawan doon pa ni Riscovilla kang Condor Piston Vehicle ang sa idang pangapudan para sa pagrepaso asin lubos na paghali kang oil deregulation law na subuot nagtutugot sa mga darakulang oil companies na magbugtak ning presyo ning mayong sufficienting control gikan sa satuyang gobyerno. Ipigproponer pa kang grupo na ang temporaryong suspende kang 12% VAT asin ang excise tax sa mga produktong petrolyo tangani mabawasan daa ang presyo kang lana ning pinagkakalkulong 15 hasta 19 pesos ang kada litro. Mapadapit naman da karon ng pili sa implementasyon kang 30 hasta 40 kilometro por orang speed limit sa syudad ning Naga, idi sa probinsya ning Camarines Sur. Ipigsabi ni Riscovilla na suportado ninda ang lakdang para man sa kaligtasan kang motorista asin mga pedestrian. Alagan na nindugan ini na nagkapira sa mga insidente ning pagpapadalaga ning marikas asin pagkarera sa tinampo ang kausa kang desperadong pangangiipo ka mga driver na magkaigwan ning kwarta tanganing maabot ang boundary asin masimbagan nga langkaw na gastos sa operasyon. Para sa grupo tabi karon Dan Philip, kay puan ning masararom na reforma tanganing masiguro ang tunay na kaginawahan para sa driver asin publiko. So yan ang sa tuyang heras na impormasyon gikan sa location para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Field Report! Salamat Gerara itabi karonda nga Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Abot yadig di sa problema kan kaso Reco 3 haloy na po ining problema kan kaso Reco 3 an manehamento an operasyon. Kaya ito sagkod ngunyan dahil nahalian utang kan kaso Reco 3 duman sa mga power supplier sa indang pinagkukuahan. Tapos ini pong serbisyo nagparabawas din tao ang kaso Reco 3 pag-abot sa serbisyo maluya na. Kumbaga daininda natutultul. Na sa indang serbisyo sa mga member consumers ang pagparaturo trip up saro po yun sa pinakadakulang problema ngunyan kan kaso Reco 3. Tapos ma-renew na naman kan franchise an kooperatiba an problema digdi minsan para pakiaraman kan mga politiko pun pakaidto sa ngunyan iyo na naman mga politiko na naman an nakikiaram naggigisa ang mga mayor kontrolado kan Kapitolyo ni Governor El Revilla Verte lalo pa man sa mga congressman
Ang kadaklan dyan, kaalyado ni Governor El Revilla Perte. Ando ang aki niya, may Tiriridon pang Bicol Saro, may Horibata pa. At First District, kadakli baga mga kaalyado kan pamilya Villaperte. Doon yan, mayo man dyan magiginibuan manehamento kan kaso Reco 3. Siyempre, pag-abot sa majority kan mga mayor, kapot kan gobernador. Ang problema digdi, daw mapakarhay daw ang kaso Reco 3 kung magmaniobra pribadong kompanya alaarog kan Bicol Light and Power Corporation an hapot isay ang mga nasa likod kaini kan isay ang yaon sa Bicol Light and Power Corporation nabasta na sa nang malaog sa kaso Reco 3. Big archive duman sa kongreso na iman total minting pinagtunaw pwedeng butbuton pag-una gayud kan iba pag kinaputan ininin kan Bicol Light and Power Corporation mapapakarhay ang serbisyo ay kung pagparagatasan san naman ini pagpara burol sa an collection kan mga stockholder kan Bicol Light and Power Corporation di mas lalong natunod ang kaso Reco 3 mas lalong pumalpak ang serbisyo dahil man sinasabi kundi kung gusto kan Bicol Light and Power Corporation na mag-put up nin mag-distribuer nin supply nin kuryente digdi po sa Rinconada area mayong problema basta magsadiri man sinda mag-kapital man sinda bakong basta na sa nang malaog sa kaso Reco 3 di kita nagsusurog sa manehamento kan kaso Reco 3 kundi so tamang proseso kay pagbrasuhon ang kooperatiba taloy ng panahon kinakaputan po ng mga politiko kaya nagkaturunod ang kaso Reco 3 sakod ngunyan problemado dawa yan sinasabing excellent maray nga nito napakaray ni Acting General Manager Willie Boxit kaya ito ba perming mayuma napuputulan kan SMEC o ining San Miguel Energy Corporation na siniba pang mga power supplier na didistribuer kan supply nin kuryente digdi po sa tuyang lugar na nasasakupan na coverage area kan kaso Reco 3. Ang sincero po ang mga politikong ini na kumbaga tumabang sa mga member consumers sa kooperatiba kan kaso Reco 3 di pabulusan nila rin pundo ay pundo baga ang mga congressman ang governor ang mayor di magbayad sinda nin tultol number 1 saka ito po ang problema may mga banwaan na dahil nakakabayad nin tultol sa laugan kaso Reco 3 inda kung nakakabarayad na yan so may mga utang kaya baga naghigpit man so kaso Reco 3 ka ito sa mga member consumers sa darakulang member consumers lalong lalo na ang mga LGU kumbaga gusto magparagaramit kan supply kan kuryente kan kaso Reco 3 habong magbarayad din tultol pati ang mga barangay ito may mga barangay bagang dahil nakakabarayad nin tultol sa kaso Reco 3 digdi po sa syudad kan Iriga day man pwedeng pagparabasulon sanaan manehamento kan kaso Reco 3 kung nagpapalpak ang serbisyo pag-abot sa koleksyon nasasakitan sindang mangolekta alangan man na LGU siyempre madulok ki congressman ki governor tabangi nga kami pinutulan nga kami maganin pabor tapos may puder baga ang congressman ang governor ay ibalik niyo doon supply na kuryente dyan. Amak mo yan kung arog na kayan. Nadarasan na sa pakiulay dahil man nagbarayad. So, ano yan? Mga LGU. Ayo po, dawa pinaano kan kaso Reco 3. Maray nga niyan na nakabangon sa lakmang kamugtakan. At least nag-take over ang National Electrification Administration ang NEA. Kung dagad nag-take over an niya, kung nag-take over dyan politiko, ay mas lalong tunod ang kaso Reco 3. Iyo po yan ang sitwasyon kan kaso Reco 3.
Kaya dahil nakakaporma sagkod nun yan. Inin naman na manunungod sa prangkesa, tabangan ako ta. Ni Governor El Rey, ni Congressman Migs Villaperte, kan pamilya Villaperte, ang kaso Recotry, na kumbaga tauan ni prangkesa, otro, 25 taon, basta tultulon sa naan serbisyo, may memorandum of agreement. Tanganing daiman mabugtak sa alanganin ang mga matabang. Dahil kita nagkukontra sa mga reklamo kan mga member consumers na pinapaabot sa congressman, sa governor, sa mga mayors, an kunyan talang digdi, tawa yan pagparareklamo, kundi man tabangan ang kasureko 3 na maibangon, na mapakarayan serbisyo, useless po yan. Yan po ang katotohanan dyan. Kung puro sa naman pagtuyaw, pagkomento sa manehamento kan kasureko 3, ay mayo pong mangyayari sa kasureko 3. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Daw magusto daw po ang pamilya Villaperte na magpaluwas din pundo na maging solar ang gamit kan mga member consumers kan kasureko 3. Ay indaman sana kung magburutas ininin kwarta personal. Arogon duman si Congressman Libiste kundi ito duman sa ano yan parte kan Batangas, Laguna. So solar na pinag put up ninda duman pribado. Ito pala negosyo. Ang problema so kwarta na ginamit hali sa kwarta kan distrito. Ali sa pundo ka na distrito na sakop ni Congressman Libeste. Ngunyan, nagdudulag-dulag na da sa mag-ina. Pasiring na da sa ibang nasyon. Sabi kan NBI, ay napangyayari. Yun po yan, pag nakakagibunin mga kalukuhan sa Pilipinas, madulag-dulag na sagin. Nganing day matuklo. Ang iba pinapadulag kayo. Arog si Senador Bato de la Rosa, ayag-ayagan nagbalik duman sa Senado. Mala, sagkod ngunyan, haina daw. Yung mga kaalyadong nagpadulag, pang-ablada siton grabe pang mga yabang yaon dyan sa Senado. Kaya masakit pag-arog po kayo niyan daralagan ka Nasyon Pilipinas. Ibalik ta po duman sa kasureko ta. Ang kasureko kung iisipon, man po yan nalulugi. Kaya man magbayad sa mga power supplier. Ngunyan nga ni, nakakabayad mambaga, dawa padikit-dikit. Dawa may utang pagayod. Dahil man basta mahali ang utang, maray kun ang gabos na ang gobernador, ang mayor, ang congressman, magpaluwas nin pundo hali sa mga LGU tabangan ang kasureko 3. Nagarumduman ko nga ni kay ito si dipuntong attorney Nonoy Ortega, nag-advance na daan ng 6 million dyan sa laukan kasureko 3 para masana dahil maputulan ka ito. So kasureko 3 kan na ismek. So, maray pa ito nagmamakulog sa kasureko 3 daw. So governor, so congressman, so mga mayor, nagtabang man dyan. Pagyaon na sa kaalangani, nakamugtakan ng kasureko 3, tigpapara iripit palalo, imbis na tabangan, kan mga politikong ini. Yan po ang obserbasyon ko digdi, kaya napapaarog kaya ng kasureko 3. Minsan, ginigibong gatasan kan ibang mga politiko. Pag ginagadanin pabor, mayong maginibo. Halimbawa, so mayor. Kaya, mahagad nin pabor. Kasureko 3. Tapos, mahagad pa nin pabor. Duman ki governor o congressman. Kung, Gob, pwede daw ngayang pakiulayan ta. Ang kasureko 3, na dahil muna kami pagputulan. Grabe ngayon babayadan mi sa muyang banwaan.
Ayo naman magini buso Kasureko 3. May mga memorandum of agreement na pinag-uurulayan po yan. Kunyan talang digdi sa manehamento man kan Kasureko 3. Pakarhayon po nindo sa indong serbisyo. Hain so mga nakolekta nindo sa buffers fund, mga sa penalty. Digdi sana sa mga penalty ini. Kadakol kan koleksyon tapos ang buffers fund pa. 20 pesos kada member consumers, napapano? Dahil napapakarhayan sa indong serbisyo. Pwede nang taparangkayan sa mga babayadan sa mga power supplier. Ano ang ginigibo kan koleksyon? Ano ang pinagtatauanin priority kan mga pundong yan? Maski mga transformer na mga ralapa na, dilapidated na, dahil lamang riniribayan. Kung talagang sincero po ang Kasureko 3, dapat pakarayonin mga transformer na yan, ribayanin magbakal nin bago. Tahirak man kan mga member consumers, nagbabayad man po nin tultul, naghihingo man, makabayad, hindi magkapurutulan. Tapos, dahil man lamang pinapakarhay ang sendang serbisyo. Kumbaga, ang mga transformer na ralapa na, ribayan po ninda. Mga burubag uman, bako man yan na hahaloy-haloy, nasabog, nakopsit. Ay, maluya ang klase po, ang mga transformer niya to, pag-arog kayan, dalion mag-overload na mga dilapidated na, kumbaga repair sana. Nawa pinaano kung mga repair sana po yan, ay sabi nga ni kan iba, maski nga ni nga sa pantalon, sa mga bado, pag repair, maluya yan. Bako na yan arog kan original. Kumbaga kaipuan kaya original. Itong bag-uman, ibugtak ng mga transformer sa nagkapirang barangay, nagkapirang lugar, digdi po sa Rinconada area, yun po yan ang kaipuhan kan mga member consumers. Yan sa Santiago, pirang bisis na yan, suminabog ang transformer dyan, pataas sa simbahan, kan Our Lady of Miraculous Medal Pares, sa digdi po sa Eriga, gisanan repair. Kumbaga, dekada naman kayo dan inaabot kan transformer na yan pag para repair. Minsan purong utman ang mga member consumers dyan sa nasambit ng lugar minsan nga digdisan na nga sa tuyan sigan brownout tuman nga sa ibong sa highway daiman man nga sa ibong naka kalsada dahil man nagbabrown out digdi talaga nga sa tuya, grabe ang problema. Ini sa nang mga sa clearing na ini ay kadakol pa po kan i-clear na mga linya mga kunyan dyan sa Kasureko 3 ay man namamantiner nin tultul kan mga lineman na malinigan talaga ngunyan pati panahon naman ng tiguran maduros-duros siyempre kung may mga kataig yan kahoy darakulang punin kahoy tapos ining mga batag may nyug pa terming masarab it yan sa wire kan Kasureko 3 gusto nini improvement ay magrugastos sana italbong na an linya kan Kasureko tanganing di na magpara clearing arog sa ibang nasyon tapos dahil po magpara brown out. Kung kaya pong gibuhon yan kan Kasureko 3, believe na ako. Pati ang mga linya kan telcos, itaralbong yan nakakauro lang dyan sa linya kan Kasureko 3. Nisa nang mga sa telcos na ini. Sa rupa po ini sa nakakapagabat, systems loss ini. Kung maluya ang clearing, kan mga lineman kan Kasureko, nadagdagan pa kaining mga wire kan telcos na abang gagabat kan iba bigla na sa nabagang minsan na bari ang poste kan Kasureko 3 sa sobrang gabat kung may mga kalamidad pa isa yan masaper kay ni sa mga member consumers
Patining mga sa telcos na ini, dapat para patako doon, kan sa indang mga linya, magsadiri sinda, nararaot ang kamada kan kasoreko 3. Isa yan apektado, mga member consumers, maray kun ang mga may linya kan telcos, nagbabayad man sa mga member consumers, nagpapagabat pata, mga systems loss po yan. Nakikinabang sana. So, kasoreko 3, paano man sa mga member consumers na yun apektado kan daing ngotaut na mga paturo trip o brownout. Kaya dapat po ini po ang tawanin solusyon. Bakong puro sana ang iba man para tuyaw ay tabangan tan kasoreko 3 ta. Sinasabi ninda kooperatiba ini sa tuya ini. Pero kung dahil man kita makipagtabangan sa manamento kan kaso Reco 3, bagsak ini. Awa pinano. Halimbawa, kung ang mga member consumers dahil na magbarayad, isa yan malulugi, kita man sana. Kaya dapat lambang saro, may kooperasyon, magtarabangan, magin ang consumers, magin ang management kan kaso Reco 3. Kung daroon dyan sa sigan mga parapul-rapul, digdi sa rapul na ini, maray so nabunot. So member consumers na dahil man nakakaiba sa rapul, swertihan, lugi. Pero kung babaan ang singil sa kuryente, haliyon ang systems loss, babaanan per kilowatt hour, tapos itong bat halion nagray na. Dakulang tabang po yan sa mga member consumers kana kaso Reco 3. Nasa tuyo pong tamang oras, eksakto alas 8 nin pagkaaga. Antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Ang oras na ini hatod serbisyo publiko sa satuya ni Board Member Attorney Shai Fajardo Noble, bukal kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID, and even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, Major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, Major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree. You gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges.
Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ana oras man ini hatod man sa Indoka na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ng ating mga anak edad 6 hanggang 59 gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas Bicol. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Happy birthday pala kaya SM Ami Garcia Villaferte. Sisilibrar po ka na sa iyang kumpleanyo, ngunyan pong pagkaldaw. Taman po sa mga parantabay niya to dyan sa Best and Med section kay Madam Jen Vera, kay Aluna Alvaro, and siyempre kay Marisa Cornelio Morello, saka kay Marilo Casiao Baracena. Pagkabos pong mga dyan sa Merkado Publiko kan Iriga. Po ni Congressman Mix Villaferte, maraming salamat President Bongbong Marcos sa Expanded Career Progression Program. 5,354 na guro at school head sa Camarines Sur Division ang opisyal nang na-promote under Deputy Secretary Sani Angara. Ramdam na ramdam ko ang tuwa ng mga guro, deserve po ninyo ito. Proud din kami na sa House of Representatives 6 billion na pesos po ang inalaan na pundo para dito for the year 2026. Asahan po ninyo na isa ako sa mga magsusulong para madoble po ito sa 2027 para dumoble rin ang mga ma-promote pa sa DepEd. Pinakain ni RD Gilbert Sadsad at SDS Norma Samantala, Secretary Angara ng Pansit Bato. Masarap daw, kaya sa schedule ng Irga Division, sana may Pansit Bato daw ulit. Anhapot no rin, mabisita rin di si Deputy Secretary Sani Angara. Kaya ito sabi kan nasulo so Gabaldon Building, dyan sa Irga Central School, mabisita si Deputy Secretary Sani Angara. Pero may bagang na-oktaba, ay nagbibisita digdi. Pero malo yan, superintendent kan na DepEd digdi sa siyudad kan Irigata. Dahil nakakabisita, dahil napapabisita ining si Deputy Secretary Sani Angara digdi po sa satuyang siyudad. Nagpapahiling sana dahil binsido. Kung si Congressman Mix Villaferte mag-imbitar, baka magtuyo man digdi. Pero kung
si Schools Division Superintendent OIC Ma'am Magnolia Brioso sana an nagpapara imbitar pero dai binsidong gayo si Deputy Secretary Sani Angara. Minsan po kayan mga sekretaryo kan lambang departamento kan ahinsya kan sa tuyang gobyerno may kanya-kanya man yan ng mga bit o pinipili na pagparabisitaw narog ki DPWH Secretary Vince Dizon balik-balik na mga syudad kan naga no dawan yaon dyan garo nangingidam ki Mayor Lene Robredo Secretary Vince Dizon. Ikaw parang balik-balikan. Ano yan? Baka nag-iilusyon na. Kaya Mayor Lene Robredo binabalik-balikan. Ano ang gusto sabihin kayo ni? Padabang marahay ang siyudad Kannaga ni Secretary Vince Dizon, si Mayor Lene Robredo. Kaya yan po ang pagkakaiba. Pag padabaan sa rong lugar, tapos ang mayor, dahil kita mangalas na pagpaparabalik-balikan yan. Lito lapid nga ni dahil na mga nagbabalik-balik ni adapted san pa kaniriga. Dapat magbalik man si Lito Lapid digdi. Si Senador aramon niya lamang so 50 million na multipurpose building niya digdi kung naggagana o kung pigtatrabaho man baka dahil man naghihiro. Ay manin nagtatrabaho dyan. So, niya ako nalilingawan na ni Senador Lito Lapid at adapted san kan iriga. Di na ba siyang nagbalik-balik sadi? Baka ngon niya na September 3 magbisita na naman. Adapted san, pwede nga niyan maging guest speaker. Saan ka nakakuha ang senador na inadapt na kan iriga? Nagray nangod. Tapos nagpapagibunin multipurpose building para sa mga tugang nyatong IPs dyan sa Ilian, Barangay San Nicolas o digdi sa San Nicolas. Tapos igwa pa da ang viewing deck. Kawa nagparalaog sa kontrobersiya man inita. So viewing deck dapig gagabaan bukid na partikan iriga. Hindi, tugot man da kayan ang Department of Environment and Natural Resources na pagtaga patagpatagon ang bukid kaniri ka. Guwaman da yan environmental compliance certificate. Dahil man kayo, gagambahon ka mo man daw eh. Ano ba ka mga takot kito iba? Tabaka nga iton mag-landslide yun. Makaiba panig mga ngontak itom na isilag matambunan tsaraga galinsiton Ilian. Ay inda. Halatunta na lang po kung na rin matatapos ang proyektong yan dyan sa Ilian, San Nicolas. Multipurpose building para sa mga tribal kuno. Worth 50 million pesos. Imagine. Takulang kwartaman yan. Paghuna nindo. Dikit sana yan. Pag-abot sa flood control, rodakula na yan. Ayaw akong sinabi na kung ano, basta pag-abot sa flood control, sana yan, rodakula na. Bahala man ka mo mag-isip kung ano ang isipon nindo, basta ang proyekto, mahaman. Ako naman basta-basta ang 50 million. Medyo mahiwas naman yan na evacuation center kan mga tugang nyatong itong. Tan purpose palan kan, multi-purpose building for the IPs. Pagpadabaon man ang mga tugang nyatong itom da sinda nagsasakripisyo para day magparabaha ang sentro kan syudad nin iriga. Sige ang akal, sagkod ngunyan. Pero para sa kuya, dapat ang pinakasolusyon po kay ni na pagparabaha na inindig sa iriga. Kadakol kan nagsasabi, dakulaan ngayon outlet. Pasiring dyan sa Crisini Bridge. Magibo ngayon in dakulang kali kung gustong day magparabaha
kan sa sentro kan syudad nin Iriga. Mismong engineer na ang nakaulay ko kaini. Dahil ko napagnaranan. Sarong engineer na nakaagom nin taga Nabwa. Yaon siya duman sa Port Engineering District kan Camarines Sur. Ang problema kaya ngayon nindo sir, syudad kan Iriga, sadit ngayon mga kali. Tapos ngaya dapat niya may kali na dakulaan pahulog duman sa Waras o kaya ngaya dyan sa may tangod kan Crisini Bridge. Ako may punto man si engineer. Yung ngayon ang naobserbaran ko kaya pigpaparabaha ang syudad kan Iriga. O ang baaw nga ni dahil na mga pigbabaha ngon yan, mangalas ka. Kaya ito ay dahil ngutahot ang pababa sa baaw sa Kanabwa. Ano ang pinaggibo? Nangangahulugan, may pinaggibong medyo si Mayor Jeff Beseño saka si Mayor Persimbulan. Naka-effective flood control. Ginastusan gayo din tultol na malinigan ang mga agyan kan tubig dyan sa Banwaan kan Nabwa saka sa Banwaan kan Baaw. Bagay, nakula man ka bilyon so budget sa flood control sa Banwaan kan Nabwa. Sa Baaw dikit-dikit. Sa Bula da, yuman dakula man. Kaya kung magparauran in makusog, may kalamidad, matitisting niya to ni kung talagang effective ang mga flood control na proyekto sa sinambit ng mga banwaan digdi po sa Rinconada area. Balik po kita digdi sa tuyang programa, nag-upload naman kayan Malacanang. Basta pigtutukar kon mga darakulang issue manungod sa flood control tapos ang mga topic ta mga senador naga-upload ang Malacanang. Siguro nadadangog ako ni Secretary Vince Dizon. Ang mga pigtutukar ko ngunya na pagka-aldaw. Kita ba ko mangitang membros kan Malacanang press corps pero inaapudan kay ako kan Malacanang. Bantayan mo nga mga proyekto kan gobyerno dyan sa indong mga lugar. Nagray nangod. Kita gabos pwede kitang magbantay kan mga proyekto po kan gobyerno sa tuyang mga lugar. Kwarta taman sa nabagayan. Hali yan sa buwis kan mga namamanwaan na Pilipino, namamanwaan na mga Irigenyo, taga Camarines Sur. Normal sa naman na bantayan tang mapakarhay po. Anong man na proyektong pinag-i-implementar digdi sa tuya. Ta sayang kan kwarta kan gobyerno na hali sa buwis niya to nagpapara sa puti siya na ang mga patrabaho. Pinapakarhay ang proyekto.
Nagsumpa naman kasudma ang sobra sa 5,300 na mga paratukdo, mga pamayunin na eskwelahan alis sa 5 distrito kan Camarines Sur dapit man sa indang promosyon as in reclassification sa sarong seremonya na pinanginutan mismo ni Department of Education Secretary Sani Angara. Sa iyang mensahe, pinagnigaran man ni Angara ang nagwawarak na impormasyon na lapil sa naman ang ipapanaw sa mga paratukdo karibay kan mga laptop. Ay igwa na nga ning lapil si Agum. Ang mga teacher nagsasadiri ng magbakal ning lapil sa kalaptop. Ay kaya sala man daya na baretang yan sabi ni DepEd Secretary Sani Angara. Naglinaw niya nga dagos ang pananaonin mga laptop yan tras na magkakaigwaman ng hiwalay na pananaonin mga lapil o voice amplifier bilang kadagdagan na suporta sa mga paratukdo. Nagrahay na. Ang kaipuan kan mga paratukdo, ngunya na panahon, DepEd Secretary Sani Angara, kung nagdadangog ka po, Mr. Secretary, mga classroom, tani ba mga dilapidated na nagtuturo na, dahil man lamang pinapaluwasan in budget kan principal. Maski sa repair, itong maintenance operation and other expenses and expenditures na dapat ipaluwas na pundo na ribayan ang mga atop kan mga halos 50 taon ng classroom dahil pa nariribayan o kaya liribayan na ang building. Hindi po ang mga pinakamayor na problema kan Department of Education, mga school buildings. Bako yan ang mga lapil-lapil na yan na nababakal man nga niyan kan mga teacher, pati nga ang laptop, nababakal man kan mga teacher, nagsasadiri baga ang mga teacher na magbakal ng laptop, saka lapil. Sino sa naman ang kantidad kayan? Ang mga classroom kaya, milyon baga ang kantidad kayan ang sarong classroom. Kaya iyo po yan ang pangapudan niya to sa Department of Education, na dapat itong mga dilapidated ng classroom, ribaya na. Sabi nga ni Commander, migretero na nga ako, di na ako migparagastos kading classroom din, perming nagtuturo, personal ko nga ginagastos na magpa-repair. O, hamak mo yan. Diyan po yan, Santiago Integrated School, 2 classroom, ralapa na. Ngiri ng mahugmakan ang mga grade 1 na pupils. Pag-igwanin kalamidad, may bagyo. So, harigi. Mga kahoy, pig-anoy na. Anong pamanansarig kan building na yan. Kaya ini po ang pangapudan niya to sa Department of Education. May mga dapat kamong priority. Papo, saan ang lapil-lapil na yan? Gasino ang kantidad kayan? Dahil nga niyan 5,000, iba? Ang laptop, yung mahal-mahal. O, dahil pa na tataparan na matawanin mga laptop ang gabos na teacher. Trabaho man yan kan panahon ni DepEd, dating DepEd Secretary Vice President Sara Duterte. Talaga, digwang budget sa confidential fund, di binakaldaanin bulong. Hain man sa mga bulong. Maray kung itinaw sa mga teacher, man. Timunganing so laptop, tapos mga kadakol ba mga computer pig para palapa sana man sa stock room ng Department of Education. Kaya dapat nun yan sa liderato ni DepEd Secretary Sani Angara, matawan niya nin solusyon ang kakulanganin mga classroom digdi po sa manlain-lain na pampublikong eskwelahan kanasyon Pilipinas. Ako, binsido ako sa iya, digdi sa mga promotion, kan mga teacher, pero pag-abot sa mga classroom, na iyon, mayor na kaipuhan, ang istaran, importante po yan, istaran kan na paratukdo, saka kan mga estudyante, kan mga eskwela, sa pampublikong eskwelahan, ta kung nag-uuran, nag-iinit, hirak man, kan mga, ining mga sa grade 1 na pupils pati. Ini po ang linalauman niya to na maging prioridad kan Department of Education na pigpaparasabing kadagol kan pundo, dakulang marhay ang pundo, bilyon. Sana pakinabangan yan. Dahil sa na
malakalaog sa nagkapirang bulsa kan ibang mga haralangkaon opisyal kan Department of Education. Kaisayan makahirak. Pero ming nagsasapo po an saradit mga pobre na mga maestro asin maestra sa mga pampublikong eskwelahan. Pag mayo sindang tol-tol na classroom, ini po ang hinuhurot kan mga paratukdo niya to sa pampublikong eskwelahan digdi sa Nasyon Pilipinas, at least ang mga classroom tol-tol na ipigtuturuan, dainainitan. Minsan nagsusuro sa diri na sa nabaga an yaon sa mga pampublikong eskwelahan. Kung kulang ang classroom, nagigiribo na sa nanin mga kubo-kubo, pinaato pa nin sala-sala, ninyo kung minsan an poste kahoy, an iba kawayan. Ay nasupundo kan dipid pag arog kayan. Kaya sarong dating Division School Superintendent kan DepEd digdi po sa Riyon kan Bicol, nag-istorya sa Sakuya na retire na siya. Estado ko. Ako daw ngaya sir, dahil nga ako binsido na ang budget sa maintenance, operation and other expenses and expenditure, so ining MOAA itinaw sa mga principal. Taano man po niya ako, Madam, masa nga ya, sinda na nga nagbubuot kan pundo. Tapos nga, kung isa nga ang paboritong teacher, maski tol-tol man sa eskwelahan, yun pabubulusan nin pundo sa repair. Ay napangyayari. Kaya, dahil nga ako binsido kaya. Mismo nang hali sa ngimot kan sarong dating Division School Superintendent kan DepEd digdi po sa mga pampublikong eskwelahan sa Camarines Sur, digdi sa Riyon kan Bicol. Kaya pag abot digdi sa tinauan pundo sa mga principal kan MOAA, mas lalong nagkaurula. Dakulang budget po ang itinatao kan Department of Education kan DBM para sa mga principal. Tangani sa nang mapakarhay ang pag-repair kan mga classroom, kundi ang hapot. Natatawan daw yanin atensyon kan principal. Minsan ang mga principal may pinapaurog, pinapriority. O si Madi o si Padi. O kaya sa nagpaparalagay-lagay man ki principal, ay inuton ko ngayon, ita matinaw ngayon sa kuya. Hamak mo sana yan. Kaya ang korupsyon, dahil man po nahali sa Department of Education. Lalong-lalo na tan mga budget sa MOAA, yao na sa ladukan principal. Ayan, paghunang kan iba, ngaya dakulan budget kan DepEd, sana ngaya mapakarahay na. Kung pakarahay yun, dahil pagbulsa, dahil abuton in flood control, nangyayari kaya, pero may kadarakula kan budget, kan manlaylay na ahin siya kan gobyerno niya to, bako sa nang ang DepEd, napa-flood control baga. Isa'y ang nagsasapo, kitang mga Pilipino, kita man sana, pagpara-budget kan sa tuyang gobyerno kadarakula dahil taman napapakinabangan ang iba, nagkapira sa naan nakikinabang. Hoy, kumusta ki punong barangay Vincent Boyet nagrampa ka na San Vicente Sur, digdi po syudad kan Iriga, kasudma nagpasiring kita dyan pag-agi kumayo ng tanod. Kaya pala may nakapark ng kotse duman sa no parking. Tubangan kan lads and lasses at ang ini po ang problema man dyan sa San Vicente Sur, digdi po syudad kan Iriga. Takanan ni no parking, dyan pa yan mga nagpapark, pati mga motor. Ay ano na niya ako, ni pag mayong nagbabantay, dapat may pulis dyan. Maski pa ano, takot-takot, pag tanong garo na ipigtatakutan.
ano manan gwardiya kan lads in lasis. Taday bantayan ang lugar na yan. No parking ta, delikado. Pag may nagpark sa ibong na tinampo, ang shoulder, baka may, kunyan, mga delikado po kayo dyan sa aksidente. Ini po ang iniiwasan pag-abot sa bagay na iyan. Kaya kita, saludo kita sa liderato ni punong barangay Vincent Boyet Nagram, pakan barangay San Vicente Sur, kundi ang ibang tanod dyan. So, ano yan, si Bayaw nga ni, tanod man ito, kundi inda, kung saan man yayaba-yaba. Sabi ito, alangan man kaya nga, bukay man yan duty kung magbantay saan. Nangray na nga, king duty ko nga, saan man ako lugaran, tama nga. Kerming may rason, ako iniman daw si Bayaw. Kaya di rin ang gaganang kagawad si San Vicente Sur, ta ako man sapsapon. Iyan laban. Ang kalaban ba ti? Nakaryo man sa nakalaban kontra nakaryo ay daiwaga. Magarog. Na para kalaban sa mga kapinsanan. Nagang masakit ang laban. Bayaw. Pag-arog ka yan. Di ko niyang garo nagkasaro na. So, pamilya. Dahil nagpapara kalaban si Kagawad Johnny Nakaryo. Maray na bareta. Sabi kan iba, pag naghapot, sayan yan, maray na bareta. Ang iba man, pirme ang simbag. Ngayon, sa simbahan. Kung ano daw ang pirming maray na bareta. Tayaon simbahan. Maski sa simbahan, raot man ang bareta. Minsan, nag-iriwal na sa mga organisasyon. Pirming isip, kontribusyon. Nangyayon ko dyan ma-active sa organisasyon yan, pastoral nga o kaya lay minister, lektor. Ang sila domos dito, grabe po ngayon, koleksyon. Koleksyon sa ano, para man sana yan sa simbahan gabos. Hindi ka magtaw, bahala ka man. Kaya ako nga ni, minsan, nagagabataan naman, igwa pa kaming monthly contribution na sanggatos. So, iba dahil man nagtatarao, kaya dawa sa simbahan, raot man ang barita. Sige na nagsabi, kasabihan sa na po yan. O yan, marhay na bareta. Sa simbahan. Pero pag abot sa gibukan tao, ay maluya man giraray ang bareta na nasasapo. Gaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kay banya to sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, Salado Technical si James Oco, tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.